Басқа да ақпараттар, Арал аудандық прокуратурасының ғимаратында азаматтарды қабылдау орталығы ашылды. Енді аудан тұрғындары өздерін толғандырған мәселелер бойынша осы жерге келіп, құзырлы органдардан құқықтық кеңес ала алады. Қабылдау орталығын ашудағы мақсат азаматтардың арыз шағымдарын жедел түрде қарап, созбалаңға салмай мәселені уақытылы шешуге ықпал ету. Орталықта прокурорлармен бірге медиаторлар да жұмыс істеп, келушілерге кеңес береді. Яғни ауданның кез келген тұрғыны күнделікті жұмыс күні құзырлы орган өкілдерінің қабылдауына кіре алады. Орталық бас прокуратураның және облыстық прокуратураның тапсырмасы бойынша және 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында ашылды. Біздің ең бірінші мақсатымыз халыққа ашықтық қағидатын ұстану, азаматтардың арыз-шағымдарын, проблемаларын жедел шешу болып табылады.